Hola, soy Andrea y vamos a enseñarles mi video sobre el autoexamen y la auscultación de la TEMI. Mi paciente es Mayela Valareso y vamos a visualizar que su cara es simétrica. Al momento de abrir la boca podemos notar que tiene la línea media bien y vamos a continuación a visualizar sus ganglios. Vamos a ver su ganglio preauricular que está por delante de las orejas. A continuación vamos a tocar el ganglio retroauricular que está por detrás de las orejas. Como tercero, el ganglio occipital, que es del hueso occipital. Luego el ganglio tonsilar, que está junto a la parótida y ahí se puede sentir que no tiene ninguna afección. Después vamos a continuar con los submaxilares que están debajo de la mandíbula y el submentoniano que está debajo del mentón. A continuación vamos a ver su cadena cervical superficial que está donde estamos tocando y la cadena cervical profunda que al momento de tragar saliva se puede notar su ganglio. A continuación y por último vamos a tocar el ganglio supraclavicular. Ahorita vamos a evaluar su ATM. En la ATM vamos a hacer movimientos de apertura, de cierre, que abra su altura máxima, que es de 40. Vamos a hacer una pequeña lateralidad. Vamos a cerrar. Le vamos a hacer que abra de nuevo, que cierre para no escuchar ningún chisquido. Va a protruir y luego va a retruir. Luego vamos a poner el perfil, va a abrir y cerrar. Y aquí vamos a ver cómo hace su lateralidad de mejor manera tocando su ATM. Va a retruir y va a protruir llevando la mandíbula hacia atrás y hacia adelante. Por último vamos a examinar sus músculos, que en este caso es el músculo temporal. Como se puede ver que estamos tocando el massétero y al momento de masticar o hacer presión tiene un ligero dolor. Puede ser porque sea por bruxismo. El músculo emiloioideo que está en el piso de la boca, como se puede ver ahí. Y a continuación, para examinar los pterigoides, vamos a meter una técnica bimanual donde se ve el pterigoideo medial y el pterigoideo lateral y se sienten los músculos de la masticación medial y el pterigoideo lateral, como se puede notar en el video. Hacemos que cierre y por último vamos a ver el esternocleidomastoideo. Eso sería todo, muchas gracias.